Ja, koolipere. Mul on suur rõõm ja au tervitada teid kõiki uue õppeaasta alguse puhul. 1. septembril alustame taas. Selja taga on väga mitmekesise ilmastiku muljetega suvi. Ja päris kindlasti olete kogunud jõudu selleks, et õppida meie koolis. Meid on ligi 1000 õpilast, üle 100 töötaja ja igapäevaselt leiavad meie juurde tee need inimesed, kes tahavad täiendada oma teadmisi ja oskusi. Head õpilased, kes te alustate meie koolis 1. septembril, teid on pea pooled. Leidke endale kindlasti väga kiiresti head sõbrad, et neid küsida, kuidas õppimisega lood on. Et teil jätkuks õpilased sihikindlust oma valitud ameti õppimisel. Head õpetajad, olgu teil palju koolirõõmu igast päevast õppijatest, kes tahavad saada meistriteks. Mul on väga-väga hea meel, et aasta-aastalt üha rohkem põhiharidusega õppijaid valivad õpingute jätkamiseks meie kooli. Kõigile töötajatele soovin palju töörõõmu, kõikidele koostööpartneritele väga-väga head koostöö jätku, sest ilma teieta meie päris kindlasti oma tegemistes edukad ei oleks. Meie koolil on väga palju erinevaid võimalusi ka peale õpinguid tegeleda oma hobidega, siis soovitan kindlasti kõigil õpilastel, mis ringid on avatud, kus saab tegutseda ja väga aktiivselt on alati võimalik kaasa lüüa ka kooli õpilasesinduse tegemistes. Head uut kooliaastat teile kõikile!